Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan ke tharlevek nangji pu pen ajok pensi nini apharman kachesong pini Diphu along pangcheng pon. Karbi Lo Charli Asong atum pen MLA Jitu Goswami amephi kai ponsi sodak pen kapinrem pon. Volongkom Aji Irrigation Department alongle along mondir aphan longle pek pon thuji pu along abangke chedondun thekthe pusi rat asai klembangphu Robindro Rongpi pen sodak pen pachini pon. Itejan Youth Club atum pen chepatirpi ponsi arnisi apharman football tournament mesen pen pachun pon. Pistol ebong lapen ke amu kereng pen inut abangphu Merapani raikom saikhi ring kachingnang. Thengpi kachonghu pon ihum Tata Mobile truck Northern Range Phonglokpet ingnam raikom atum pen kenep dunlong. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Karbi Anglong PGR VGR along aron re pen kedo kebek kachesong atum aphan ke tharlevek nangji pu pen ajok pensi Karbi arat atum semi party song lapen dhorom lam chipupe pin pen semi batai batai nangchesonglo, nangkachesong semi erser prungser pen nangchesong pensi inut Karbi nokbi semi raikom saikhi atum hile amu kero pen apran dam nanglo lapen ongdung atum avi kephi kebu nang lapen raikom saikhi atum hile amu kero atum kecho nang atum ta dopik anlo. Labangso alam aputhak pen semi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi batai batai chingki chingvai ponlo lapen tharle pon pusi lamchak semi chipi ponlo. Bonta labangso lamchak pini anta kepachun chedet mate kepleng plet mate Karbi Anglong PGR VGR along kedo atum aphan edonnat atum tha ketharle pon theklongledet pensi sai jokje pen puthot labangso kachesong ame ri pamet medet nangji pu pen ajok pensi Diphu rongsopi along semi nini apharman pini pen kachesong pangcheng ponlo. No eviction! No eviction! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! No PGR VGR eviction! PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen batai batai chingki chingvai ponsi tharle pon pu pusi lamchak chipi ponlo. Bonta labangso lamchak pini anta chepapleng pon pedet mate edonnat ta tharle pon pedet. Lasi non abangke chingki chingvai nanghang semi chingki chingvai dundelo. Non abangke ketharle si thek ponlong nangvek pu pusi rat asai klembangphu Angtong Ingti pen ningje pon. Autonomous Council aphan kapachini kangtung ke lahelo. Dak kachesong abangphu abangphi atum pen alamthe ke lahelo. Non ephrang an abangke kachingki aphan lok ke sorkar atum nanghang nanglo. Non abangke katharle asai angdeng nangpeklang ra rat aphan ta aning paronglo. Lahelo. Si kachingki abangke nelitum ke kroikrelo, talks ke lake rejected. Non kenangji abangke keklem kedam angthek nangpeklang non, katharle angthek nangpeklang non. Lahelo, athepi alam abangke. Lasi lamchak nangkepi lok ke lake rat era chinilo, 2024 aningkan pen lo ke ante. Lamchak nangkepi ke. Lamchak nangkepi ke dak, non aningkan hini ta soselo jo. Dak Diphu rongsopi, dak Arboretum arlo, Karbi Anglong along song kedo-an, kethek kere, acho abangphu bangphi kedo-an aphan hangthai. Dak kachingvai along CEM nangchechak kali ma, eviction klemji pu. Seta halabangso arni pen pini arni an lapu-an akachesong, choche, junje, kangchir, kalang-i pen kachesong, hem, rit, me chothai, monit apran damjui avi aphik chipidet aphi anta labangso a-PGR along pini arni anta nujok isi krepre lang. Kopi asi CEM akehai, nelitum aphan abangke kachingki kachingvai aphan abang nanghang nanglo. Nelitum ke lake ning hanghelo. Non abangke nangli eviction keklemji aphan le nangli non angthek nangpaklang. Lapen Guwahati High Court pen verdict papi sinang, alamrai papi sinang, Guwahati High Court along case dolang pu alam ke ningje ri noi. An arni pen nangtum laso High Court alam loksi kapathelo, halaso ta nelitum ke nangthakdunpiklo, haladak don kadokave dak 10,000 sose amonit dak do. Lapu-an amonit le haladak Guwahati High Court along case kipidam lap kali. Hala case kipidam atum a case jutjelang pusita hala case kipipe atum ta dolang ke ante. Halatum aphan tharle noi non pen pu ta pupiklo, ta arjuje. Si non abangke case kijutjelang atum lapen case kipipelang atum pu ta thakthai avelo non abangke. Athe non ke a case jut-etlo, Guwahati High Court pen ta peklardaklo, non abangke hala Guwahati High Court along case kachupidam atum, case kipidam abangke kopilo ma, nelitum kedo adim ke lake PGR VGR kali pu case kipidam atum aphan nonke Guwahati High Court pen kipu abangke nanglitum council a revenue office ma circle office along damra nanglitum alo chethon damnon, ni thomkep angbong alo chethon damnon, alo chethon damra chepaklang damnon, nelitum kedo alongle ke PGR VGR kali pura. Seta halabangso apor ajut-etlo nonke. Akagos le thondam inut bak le do pusitame non anke Karbi Anglong Autonomous Council pen ingsai-et nangpo. Jo, nelitum arideng laso PGR arlo kedo akeche atum alo nangchethonlo, seta laso alo abang lake alo kejoi pinaklo, PGR pu abangke latum ke paklang ta thekthe, kali puta paklang thekthe, kalang puta paklang thekthe, thangta dak ke alo ta thang dorde jo pu abang alangtum non abangke kangsai pijut-et nangpo. Seta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum ke alam ave, ade ave, angtur ave asonsi non anta pini ingsamri. PGR VGR aputhak kachesong batai batai nangchesongdet semi tharle ponpedet. Laso aputhak semi inut banghini atum abangke kachesong semi ale avelo pu kaningje pon aputhak abangke chokchedetpo. Athe PGR VGR along tharle le tik ke kachesong abang semi ington ponpedet nangpo. Athe PGR VGR alongle along jongsi tharle ponlo putangte ke kachesong maji akam avedetpo. Bonsi non abangke sorkar atum pen tharle ledetsi non abangke chesong pon nangkoklo. Lasi labangso aputhak kachesong abang semi ington ponpedet nangpo. Karbi arat kedo-an semi chetopak pensi tharle le tik abangke chesong semi ington ponpedet nangpo pusi rat asai klem pu Angtong Engti pen ningje pon. PGR katharle chunchedet apot nonke dun ingtungtelo pu. La chunchedet apotsi itum kachesong ke aphi ong pangtang ong nangpo ti. Akachesong le chundet pulotangte itum kachingrum nangji kenangsot avedetlo. La kechunche, laso akatharle kapaplengple apotsi ilitum ke ansose armu pen ilitum ke kacheto nangpo. Lapen ha 2024 aningkan laso a-PGR kachesong aphuthak nangkecheng mata neli pulo ke. De, de, rat atum de. Labangso akachesong ke sokpun ame ason kali. Sokpun ame kachinghe ason kalidet nangji pu neli ha kecheng mata pulo ke. Arnisi neli chesong amat mepchok pulotangte lake plengplelo lake. Lasi pini ta pulo, labangso akachesong ke laso akatharle plengple tik abang ke ilitum korling nang lake. CEM, MP, MAC, MLA, EM atumsi angthin kethema, kachesong atumsi angthin kethema, ladak chingbai nang. Laso adim chingbai nang ilitum. Itum kachesong atum ta rat akar-i, longri kacharaikom plengple tik itum kachesong-i. MLA Jitu Goswami Baithalangso kevang ahut semi Karbi Anglong adui hoi chinine pin pensi Langroi Hir Parai abangke Nagaon district lo pu ningje pondet aphi semi Karbi Anglong along MLA bangpho atum semi angho chingpu dude pin lamthe snat ta voidundedet abangke isi ningduk meme alam lo pusi Litsong Rongphar pen semi ningje pon. Lapen Karbi Anglong along kedo PGR VGR pen chenglok department alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle ponpe tik ke labangso kachesong abangke ington pon nangnelo. Non labangso kachesong ke la-an sose ame de kepathe ponji aphansi bor-i pon nangpo lapen rat semi chetopak, rat semi chetopak nangpo pusi Litsong Rongphar pen ningje ponthu. Berhampur along a-MLA Jitu Goswami pini Vothatlangso along mate jasemet pet la Nagaon district lapen Karbi Anglong a-border, haladak a-border along pini labangke la Karbi Langpi adolong an abangsi pini ke Nagaon district pu latum lamthe nangchepaklang aphan vanglo. MLA kimi lang. Pini MLA kimi lang, pini ladak lamthe nangchepaklang aphan vang-elo pulotangte, pini dak bangpho kedo MLA atum pini nithom pleng-elo. Non anta MLA atum pini angho pen ethe ta ningje halake therak meme alam halake. Pini komane lo charli asong atum pini chesongpo, pini mane hamphang asong atum chesongpo, pini komane abangphu chesongpo. Hala lang nang pule lapen anpar ke kechengsi ase chepado aphrang cheng nai ke inut MLA si ase chepado nai. Dak bangpho MLA atum si chepado nai. Amri LAC MLA si ahokpet ke ase chepado nai. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council dak Rongkhang po LAC along MLA abangsi ase chepado nai. Tame hadak lang nang pulotangte non abangke lamthe isi ta non anta MLA atum pini chepaklang nai lang. Hala asonthotsi pini border alam kelong kangsamri asonsi non lang nang pulotangte la eviction keklem klerek along abang ta jasemet ke nelitum rat atum kedolo lapen anpar tame la ka, MLA la bangpho atum ta kachepharang thekthe lapen kehaihe pusi pini Assam sorkar atum pini nangkelangplot pen non anang nangpachunpi perek alamthe ke lahelo. La. Kedamtang Jakong niphai kethom arni Bohompur constituency MLA Jitu Goswami West Karbi Anglong Voithalangso nangkahumri ahut Karbi Anglong adui ahoi alam chinine pin pensi Voithalangso Karbi Langpi aroi achitim abangke Nagaon district lo pusi ningje kangdet do. Langroi akung along kedo-an sitame Nagaon district pensi patta sitame kipi pon lapen ke Nagaon district revenue circle keparlo pon angkang saide pusi ningje ponlo. Lasi labangso alam aphuthak sitame irui angbong sitame klardak pen pachini ponpo. Lapen labangso alam aphuthak sitame prapjin pen sitame Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen sitame chingki chingvai ponpo pusi pherangke thinu sitame ningje ponlo. বহুদিনীয়া এটা সমস্যা নগাঁও জিলা আৰু কাৰ্বি আংলং জিলাৰ মাজত। ৰাইজে মোক সদায় কৈ থাকে, এইটো এটা বহুদিনীয়া সমস্যা আছিলে যে ইয়াৰ সীমাটো কোনটো। কাৰণ নগাঁও, কামপুৰ ৰাজহ চক্ৰৰ আণ্ডাৰত আমাৰ নগাঁৱৰ সীমা, বৰপানী নদীখন আধা নগাঁৱত আৰু আধা কাৰ্বি আংলঙত। বৰপানী নদীৰ সীমাৰ ইটো চাইডে। এতিয়া বহুতে আনঅফিচিয়েলি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট কাৰ্বি আংলঙে বহুতে ক্লেইম কৰে যে এই সীমাটো। সেইকাৰণে আজি মই নিজে চৰজমিন তদন্ত কৰিবৰ কাৰণে forest department, circle office, DC office, গোটেই পুলিচ প্ৰশাসন, লোকেল গাঁওবুঢ়া সকলোকে লৈ ইয়াত মই আজি নিজে নিৰীক্ষণ কৰিলোঁ। আৰু আজিয়ে মই উপায়ুক্ত মহোদয়ত, নগাঁও জিলা উপায়ুক্ত মহোদয়ক ক'ম, কাৰ্বি আংলং জিলাৰ DCৰ লগত কথা পাতি এই সীমাটো আজিৰ ভিতৰত, এসপ্তাহৰ ভিতৰত সীমাটো আমি নিৰ্ধাৰণ কৰি দিব লাগিব। কাৰণ পট্টা নগাঁও জিলাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা পট্টা আছে, গাঁওবুঢ়া আমাৰ ইয়াত, চাৰ্কুল অফিচ ইয়াত, আৰু বেলেগ এখন ডিষ্ট্ৰিক্ট ইয়াত অকুপাই কৰিলেতো নহ'ব। সেইকাৰণে এই সীমা সমস্যাটো বহুদিনীয়া সীমা সমস্যা, অতি সোনকালে এইটো মই মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ লগত কথা পাতি এইটো সমস্যা সমাধান কৰিম। MLA Jitu Goswami adui ahoi chini pame bepin pensi Karbi Anglong longle pusitame Nagaon district along keparlo ponji aphan kabor-i pon along aputhak sitame Karbi Lo Charli Asong atum aphan sitame hingtang rak pen kachesong asai deng pon. MLA Jitu Goswami mephi sitame kai pon. Karbi Anglong along non monsam kedobom apor ahutsi lapuson apor ahut pensi labangso MLA abangke puthot adui ahoi along suluk sudak atum kejapji aphansi bor-i pon thuronglo. Labangso alam aputhak sitame Karbi Lo Charli Asong atum pen sitame MLA Jitu Goswami mephukon aphan sitame sodak pen pinrem pon. Pini ilitum lapuson asai kedeng nangkok abangke ilitum ining kipung thektik, ining kejang thek, kejangje thektik. Karbi Anglong non monsam kedo apor, lapen abangke non het jonglang-je interstate Meghalaya lapen Assam sitame monsam kevanji aphan, both the government of Assam lapen Meghalaya atum monsam aphan kachingki. Lapuson monsam kedo aphan Assam government lapen Meghalaya government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum kabor-i ahut Jitu Goswami pu abang konat ne pen non het jong-e kehaidun MLA abang Karbi Anglong along nanglut choksi Karbi Anglong along suluk sodak atum nangkepajapji atum si alang abang kevanlo. Kopi apot ma pulo tangte, kedamtang aningkan pen ko-an lo neta itum chinidak. Lapen Assam along kedo kadokave kethe keding tame chinije Karbi Anglong lapen Nagaon adui ahoi ke konat ma pu abangke. Athe lake well demarcated kedotang lapen ke hala pu Nagaon arlo sitame tribal belt and block pu lake constitution pen itum nangkepitang do. Ladaksi alangli abangke ladak Karbi Anglong nanglut chok dak Voithalangso, dak municipal board angkang, Karbi Anglong Autonomous Council angkang nanglut choksi, dak Nagaon alongle pen nangkaningje kang ke nelitum alangliphan sodak pen pinremlo. Lachot kalisi Karbi Anglong Autonomous Council pen choklim pen ladak Sen Mohol kipi sitame illegal pu alang kaningje kang. Lapen chot kali ladak kedo khei do-an nelitum rengdok rengni pen kedo along sitame confusion ka-create kang pen je nanglitum Nagaon ma dodunji Karbi Anglong ma kedodunji pu laso question karju kang. Halaso question karju kang pen pini ladak Voithalangso along nelitum dorapet Karbi Anglong along akhei tin atum sitame pini confusion asonsi dolo. Lason jongsi inut a-MLA jongsi nangklem rong pulo tangte ladak Karbi Anglong pen nelitum kedodun joi pu ke lake alam amatsi ave. Athe state pen, Meghalaya state pen ko-an lo ne suluk sodak atum sitame nelitum arjabun thip pensi nelitum achesong. Lasi laso Jitu Goswami aphan nelitum phere dorde. Bonta ning kekang, ning kepung abang langlo. Non Doctor Himanta Biswa Sarma kaike tame eklaivet kedoji aphan, monsam kedoji aphan kabor-i apor, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame ilitum ladak monsam kedoji aphansi kaike kabor-i apor, alang lason suluk sodak atum nangkejap lapen confusion nang-create kang ke nelitum sodak pen pinremlo. Lapen laso media ahin pensi nelitum choningrilo, alangli chin matha thekthe ma, Karbi Anglong along tame non BJP sorkar si do, Karbi Anglong along sitame MLA bangpho dak ilitum BJP, alanglitum BJP si hailo, alanglitum colleague sangselo, alanglitum kachingki pen ajat issue le do tame, alanglitum confusion do tame, alanglitum kachingki pen pa-solve nangji ke. Alanglitum non session dobom, session along kopine confusion alam do te being a MLA session alongsi alang lam ningje nangji ke, haladaksi alang press do nangji ke, kopi kam lo ladak vang pen lason dak monsam kedo adim dak suluk sodak nangpado, lake nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen alangliphan sodak pen. pen pinremlo, lapen abangke nelitum sodak pen alangphan pachinilo je non edak session dobom along jongsi laso alamthe alang che-en, kache-en nelitum theklongle pulo dak te Jitu Goswami nunut ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke pachini daklo, komantu net sitame Karbi Anglong lo aken tak jongsi nangchebilo pulote dak pen ke alang kereng me damlongle pusi labangso media ahin pen nelitum pachinilo. Aro bikhek ke ami Phuloni Revenue Circle keparlopon, Langpher MAC constituency keparlopon angkang Volongkom Aji Irrigation Department alongle along aron re pen kedo atum aphan ke tharle-et nangji pu pen ajok pensi Karbi arat atum sitame batai batai nangchesonglo. Karbi arat atum thurpak pen batai batai nangchesongdet pen aphi abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame chepatirpi ponsi ingdeng hini mate phongni an labangso Irrigation Department alongle along kedo aron re pen kedo atum aphan ketharle asai dengponlo. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen non tharle pon-et aphi abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso department alongle along abangsi kebe kacheso atum kardom ahem mate mondir ahem aphan puthot longle kepek ponthuji pu along abangke chedondun thekthe pusi rat asai klem abangphu Robindro Rongpi pen pachini pon. Bangso Irrigation Department alongle along kebe kacheso atum aphan kardom ahem aphan jongsi longle pek ponthuji le putangte ketharle ponji abangke thangnat ale avedetpo. Lasi labangso adim abangke kardom ahem kepek ponthuji pu along abangke chedondun thekthe. Labangso Irrigation Department alongle along abangke Volongkom Aji angkang along kedo ongdung Hemprang asong lapen ke kethek re muchot atum pen kopi asai pensi keklem pon nangji abang pusi department atum pen chingki chingvai sar pensi labangso aputhak kesai dengpon nangpo puta alangli ahin pen puthot pachini ponthu. Part of movement kadokave itum pangrum rapet pensi klemlo. Lasi lake first phase latum Volongkom Aji irrigation along eviction lo. Non laso eviction bom ahut ba eviction tanglo. Tangdet pusitame government ahin pen non isi kepangdak do ba social media along ta itum thekpon longlo je dak latum ako mondir kimji aphan longni adim, kopipi amondir ne neli chinine ta longni hini amondir dak kekimji aphan sorkar pen mane council pen longle pijipo, laso alam klanglo. Lasi lake chokchedet alamlo, lake chokchepik alamlo. Lasi nelitum ke labangke dak PGR VGR mane kachesong arat atum abangke itum ke lake kroidun thekthe. Alanglitum mena longle do, alanglitum nane mena mane donation bi de kaprek alamlo. Lasi ladak si ako allotment pithu langpo abangke itum chedonde. Lasi kopi apotlo, la hai amondir aphan sorkar atum kopi anset si la kanghon arlo. Lason jongsi dhorom kaprek kaprek adhorom dopik, pinai pidang ton met pinang po labangke. Pi apotsi la isi hini amondir aphan si latum kipiji aphan, latum aphan ning kepangsamji aphan. Laso asai abangke lake chekroi thekthe, la government alen. Mane individual alongle nane so alangtum chirung pen namlo, la kaprek alam le. Seta sorkar alongle ke nane mondir tang jat tong kipinai thangnat along. Lasi lake rat aphan hadak social organize ba hadak social organization do, menang an song atum do, atum chingvai pensi kopima laso alongle utilize ke rat apharman hadak utilize noi. Seta nane mondir tang, masjid tang, agirija tang, ba Karbi do pinang. Itajan Youth Club atum pen chepatiri piponsi Itajan pathu aklam along Rongkhang Angtangpi apharman arnisi apharman football pathu kachepate ajaimek pamanpon. Itajan Youth Club amaiphu Longbi Teron pensi labangso ajaimek semi ingpuponlo. Team nerkep atum pensi labangso ajaimek semi chepatedunlo. Angtung Kiti along Solana Amguguri Football Club lapen ke Dolini Football Club atum pensi Angtung Kiti semi pathuponlo. Solana Amguguri Football Club atum kethek muchot ajok ansi goal epum thapponsi Angtung Kiti semi chepahaipondetlo. Labangso ajaimek along semi alohi aman pen Rong Asar Mohon Teron, Sorgari Gaonbura Prodip Terang, rat asai klembangphu Borsing Teron, Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee akonchunbang Robinson Bey, West Karbi Anglong Labour Union District amaiphu Bilbor Terang lapen kaprek prek manpeng kedun dat chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Dak lamthe chepaklang kangtung abangke lapulo, je mane isi awareness asystem mane drugs kecho pen isi awareness kipiji aphansi itum labangso khela abang kebi, mane monit atum kakhela aning kehang atum dodo, lasi labangso kakhela lo pulote dak pathulo pulote dak monit atum aning kehangdun pen la-an sose angko aphrang kedunji aphansi kengkam kachejordunji kangtuiji angring do, lasi kehang aning kehang abangphu bangphi atum aphansi labangso adim atum platform kipi nelitum Rongkroi-i Chodan Youth Club ahin pen ke. Kadokave ko-an team si pini pathu pon? Kadokave dak team san he team nerkep do. Komat atum si final? Dak, komat atum nang epon? Final kepon abang ke che pathu abang ke, Salona Amguri pen Duluni. Kehaipon abang? Kehaipon abang ke, Salona atum si haipon ik dia lo. Komat man si akero pipajir pon? Itum aphrangsi akero pajir kangtung abang ke pulo nelitum pini dak alohi chophapon alohi sarpo, bangphu atum aphan choro pon kangtung ke pulo dak nangkachetongdun thek pon alangli aphan suri suri akachoro pajirlo. Nelitum dak chenglok, nelitum rong asar pen chenglok lapen nelitum along nangkacherapdun abangphu dopik alangli rat klem abangphu Borsing Teron aphan chorolo lapen nelitum along nangkachetongdun thu KSA klem abangphu atum ta nangcherapdun chorolo lapen angko ilitum along ladak tebok het, Karbi Anglong nongnam chethangklong Lunsepo Prem Singh Terang alangli ta nelitum nangcherapdunlo. Lasi la nangkacherap abangphu atum an aphan nelitum kachoro abang ke pajir kangtung ning aklong pen chorolo. Golaghat District keparlo pon Metapani Police Station keparlo pon angkang Sankathi along raikom saiki atum pen naka checking asai keklem bom apor ahut ihum a-bike aphan semi pasang nunlo. Bonta labangso bike kevek abang aphan semi raikom saiki atum kepasang semi sangsedetsi lengthorsi kekatji aphan bor-i ponlo. Bonta Merapani lapen Barpathar raikom saiki atum chekompak pensi labangso a-bike aphan semi pasangdun cheklo. Lapen raikom saiki atum pen labangso a-bike along lapen ke labangso driver along semi kurukdun pensi labangso bike kevek arideng along pen semi pistol 7.65 mm ebong lapen amu kereng semi longponlo. Labangso pistol pen kachenang chek abangphu Menol Hekyu Bokajan asor pusi pangthek ponlo. Labangso pistol lapen kachenang chek abangphu aphan semi raikom saiki atum pen chepredeng ponsi sai aron ateng pen klem ponlo. Northern Range Phoklokpet Volongkom Aji ingnam raikom saiki atum pen semi arnivang semi asai cheklem bom ason thakthaksi kedamtang Jakong niphai phli ajo porphai apor malom ingnam raikom saiki atum pen semi patrolling kedam bom apor ahut ihum Tata Mobile truck AS02E 883 aphan semi thengpi karthang pon thek pon longsi aphi phi arplungdunlo. Bonta labangso truck aphan semi kekatji aphan bor-ilo. Bonta raikom saiki atum pen semi aphi tokdun bon pensi Jinda Bazar along pensi labangso truck aphan the chepredeng pon longlo. Bonta labangso truck driver lapen gari sanghu atum aphi kekat-et ajok pensi nepdun longledetlo. Northern Range Phoklokpet along vandet pensi ingnam raikom saiki atum pen non abang labangso Tata Mobile truck aphan ta chepredeng pon longlo. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along semi thengpi kanghu kilitvik ajok pensi non abangke thengpi sitame nangvir bomlo. Lasi thengpi kanghu pen semi kangtonji aphan ta choningri pon. Lapen thengpi kanghu atum aphan jongsi theklong loklo putangte birta pi-iknut mate ingnam raikom saiki atum along an thondam koknoi pusi Northern Range Phoklokpet chokomar pen pachini pon. Driver pen a-labour do katlaplo, agari tekang koklo. Bon, agari number ke lahenlo AS02E 8836 agari. Lapen Nagaon registration agari. La ipu ke mane thengpi kanghu tang pen ipu ke ington nangpe lasi non jok badu le amri thekdun nong ta. Laso thengpi kanghu pini pulote mane kenepdunji aphan ba forest officer pen cherap tu pen kenepdun aphan le matha si melo. Lasi o thengpi jongsi avelo pulote ilitum mane kadokave marat marang api lapen monit pen anta kedo kesung do he. Lasi thengpi avelo pulote lang ta avelo. Ako thengpi le avelo pulote itum oxygen ta kekomlo, lapen ajoine itum phang ok longpo, lapen dun-e lang ta kekomlo, langroi langjeng ta lang kombomlo. Si laso itum thengpi aphan ke itum, raikom aphan ke kadokave ta itum Karbi Anglong arat ba kadokave arat ta lam matha si akimi lo pen. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thakmi, kardom.